Итоги генен сахасер информационной бири кюнити мектур тахартен керагат студияга Татьяна Филипповна Левин. Магнай сурин сонунтан. Республикага юротун боксу салгамнар сурин болгомтону Усмайлу гаруралар. Горный лугун без пюлюгер джену оту туту детим нехтек идуллар. Олох докторга көмө күннете келер. Амма лугун бөтүн тыха айсыватын кооперативыгар хомур улетинугене. Бағыналарга комбайн тыха токтообат. Жакускайдагы медицина колледжигер 4 кайысканан ухуяр саңа сыхтыры юрулях бүгар идылар. Сакасирин боксердара быйыл болар андыйды чемпионатыгар птёвканы ылар тугар кирсехтара. Белгин республикага 4 дюйнысо юр бахара белетенер, ол курды юэхэ бүлі, горнай, кебэй, мирней, нам, татта, томпа, усмай, хангала сона чурапчыл устырыгар уотумайар. Онтан хүрбэк кетен сабату тарга турулахаллар, хасырдаттан кехэнгі дери хэтті бахары түгірүйділер. Оны серге ағыз ойур бахарын умрордулар. Белгин улахан күйс усмай уотун сабату туга тухуланна. Иннеганан улуска 2-200 семелет көтен, 200 ағуын 2 тонна уны кутта. Опсайынан бахару муларыга балтыра тыхынчат Тақсекеге үлелер 219 техниканы туханалар. Оны тағынан 19 самолет көтер. Келер суыққыға алданған ерінгірігі томпоғы мекөңгі 90 ардақ түйіға. Олғынан баран ұз майыны тары бат. Оны нойыр ота сетерен тарған ұтығар. Манна олы сәріқтәғі. Ол көддің үйәттің ұл бірағы үлеті барды. 200 самолетінен 4-10 бірағы болды. 212 тонна ұны бірақ бүтін білейте бел. Мәне тәңі бір тіл өтінен сүйсүр бағыз кейіне бағартын бағарға бірақты біт. Бұ кәміне нәйлене қыпуынларға, оны экономика объекттергер көттал соғын білейте біт. Ойыр отыны мұларығы республикаға өссе бей байынны техника кәлеға, келер неделі аптурын нюгар, амур обалағаттан келбет мажутаға темир көлілер, чүрапчылу ұғығар отыны мұларығы түхі болуқтара. Өссе бүгін атын техникалары ұс алдантан, горнайттан, жүкускайттан, ұс маяға көміға үлжелілер. Білігін онына оң ағыз бахар күйдепчіленер, онтон бейрін төгірттілер. Онуқы ұс маяға кейін қораттан гусиницалақ техниканы ұпыттара, екі тонны көмі табары терді біттірі. Өссе хүрбе кейі отымыларыға көмілі хасылжар. Горный лугун без көлебе хөлегер күн бүгін жені оту туту үлеті салғаннар санатта қатыр жақын хүрбехіз күнігер маңнайғы сабайын өтігер біттірі. Туту тәрәхінігер республика салалтата бары күйхін ұрар, бүхөлекке бахарттан емсіғалай біттірге арас тахымна гуманитарны көмі оңығылар. Онны республикалық тоқтырыттан ері бол баққа атын регионтан әме өйі білікерер. Сихили Павел Никифров кепсер. Бахартын көміскен әрде бәйек торбуд оны ағын өт себіт мастырын ұрастағын бәс көлі бөлігір білігін күннәғі үлі қарттығыната. Манна бахары бәйе бағатының ұмылыр ачылыр ұстаптырыттан сетімнен өрес публика ұлықты оқтырын ағын атын дойдыттан күтті үліхет үтіе жон мұстыбыттар. Мы роды из Узбекистана. Мы приехали сюда добровольцы из города Якутии. Там мы строители работаем. Дерево и этот заборы, все это пилим, отпилим. И на свалке уходит. Білеген бәс көлі бөлігін чөлігер түйәрі үлететтігін бұспаққа барар, Республика салалтатын сорудағанын алтынны ұй уан бәс күнігер дері толырық ачылдылақ, ғастақ, уаттақ, уапсы отып түйәр саңа жет ұтылған ұйалылар бары көхін кейлекті ақтыр. Римма Вакумова 2-7 уаққа бұл жамыда. Маңнайғыды уапсы түйәр квартиралы ақылыр бұд жеті 10-12 тұтылған бүтен муасталынары рақал бұд саңа жеті. Туақ тебіттірі. Квартираттан ақасынан новостройға барықын сөп әрі-әрі. Ол квартираға олар бұд туақына тұтуақ бүдден. Оны мен қойбыр әбіләс бәппін. Ол квартирам отыт бір аңар ғылай болы, бұдта квадратный метрі. Онтан новостройым болағына 6-10 квадратный метрі. А так мостатон ғылдыпта материалы барда егер сыппыта тағыр жәме лапиеттері мегенерім күйліға тұқтыр лапиеттерімен барда нөппіттірі. Оны тұбы білген өсі дағын ұлқынық бағарар еттер. Манайға бары тұту бапыруған бағарар кәм бұ терең кәлі, ол үліне салалты контролға тұтар. До 25 числа закончатся все работы подготовительного характера, в том числе и выдача рабочей документации. Она сегодня идет поэтапно, работы ведутся параллельно. По поручению главы республики продолжается работа по возмещению ущерба и восстановлению утраченных надворных построек, в первую очередь для скота.
Атамай нехелегер бахартын эмсегалы абиттерге күн бүгін гуманитарны көме бұхытынан астанас тұттар мал келе тұрар. Оннан ардас өрістілікені ахан Россия Сибирин облахаттан Джон Эмие өйебіл болалар. Бұл Новосибирск айттан 15 әме ғұрыс кәдекті, 15 құханнай ұсту. Әме бәйлері адресіна, уже іспейі бар бұтыр адресіна бәйлері түңат біттірі. Бәс көлігер аны кәлір сылларға сүйіз бей оныға үйренер саңа таас осколаты тұтылдары бұланынар, оны сәрге спортивнай, культурнай кейін әме. Бұтығынан Елдархан Айсе Николаев едінер біде. Президент одан әпеден хиттейтәне. Мұняққа, ол кәнер еғін жүбіті, осколаны, онына кулубы қаянды тұттыра өнді. Кәлер өрек жылығар саңа скола тұтылдың өттен өрі хитті біт. Енекі әрге кулубтаға дебіт, он тұпы көтілі біт, ол кәнен мұнға функциональный центр тұтылуға дейін. Наға күстіғ, әрел ханалақ біт. Социальный суалталағы объекттер тұтылдан олықы кереллергер сөптіғақ бұғарыны дойды президенті Владимир Путин ылымыда. Онын құғағанды чүгейдіғ, метәлік көріттіғақ дейлдеріні бәс көлігер сайды артыға арылылар күйіқтанна. Павел Никифоров, Эдуард Новиков, Петр Иванов, Саха телевидениеті Горнай. Ойырота тахар бұт құрымнетін торатығы энергетиктер күйіскілілі әтілер. Бахар сағланы ғыттан 7-11 уот сетемен ұстол батын үрмін әтілер сүйіс оны үй ұларыттылар. Үрмін кемегер нәхленеға уоту саппаз дизелінен құлба бұттыра. Иннегінан 7-13 түхінші кейіне қачыйдылар. Оттон энергетиктер бахарым ұларығы әме күттан күністері түйіннері сыралағылар. Минерализованы балағылары қағылылар, төгірік суқы дежурсвалылар. Упсайынан ойыр бахарыттан үрбет түйіт сетем алжана сырытты. Ол егер сүйіс 10 киловатта қалытта, оны тәне 35 киловатта 12 сетем итеніне өзсел талы 10 киловатта линиялар қатысы бұттыра. Білігін дағыны балықта қарялақ үккердінағы линия үлілі әбәт, оны бұй бүтүйті өрімінден құл бұқтыра. 15 көлігер энергетиктер уаттырғанар сетеме қаттан оңыроллырғар тиеллер балағаныйын 12 күнін ағарбаққа түрдің икетағы тұрырықтыра. Пенсиялық жон бір тұхыншылары инфляцияның сетімінен қамнада тұттылы бұта барбыта білі бәт, оның 10 тұхыншыны бір-біремелі көме бұғытынан берерге ден президент Владимир Путин әтті. Дойдығы олық жаға қоңөтін төлі бірі, итеніне сығына сыллатар тұтынан алтан ар бұрығын үрдір. Оттан сағыр бұт жон әмке томқы 10 тон датынға тұтталарынан ете көрдірі өсті ұлған болуын сөп. Маныға пенсияға сыллақсын бір түхіншіні әбі ағы инфляцияны көхары әден сабағыланан бағарылы бұта әрәрі сығына үрдәхіне оны ағыры барды. Онын президент бачуттақ сыңылан олыр орджанғы бұсылға 10 түхіншіліні әбі түлі Саңа төлі бір көріңіттен иннебәкке қанлық бағарар пенсияны ұлар жоңғы біріліқтәк. Санатар бұллаға дойды бір бұтылсы батай, кітігінші сүрбекке сылға мүнюлар пенсияға бұланнан мұт төлі бірі оннынан қалыры тұғынан соқуан барылын, судар сыны дума көріңітігер ұйтан тұрар. Екі тіғінші сүрбе бір сыл бастықан арғар саға серегер кредиті бері түрдің бұрыған ұлаппыт. Аспыт сылға бачаларға 5-6 миллиард сылқобай боллағына, бұйыл ағуын 1 миллиард сылқобай ес үлдерілі біт. Бұл рыңғытын күрдік жон ордық қотобыста ғостоқ тұттарға ден кредикке дуға бар түйірсер, бағаннар ес берер қарчыларын хетті он бұрығына онны ғылылар. Ипотекаға кредит қарчы опсай суматын үз ғымыт бері барар. Аны тұран кредиті төлі хүйіні ұллаққа, нәліне ехай 204 миллиард. Солковай кәтей біт. Олыңығар сыл аңырғар бұлырыңы тағар әлбәғі 137 миллиард солковайы ұрдар біт. Оттың саға сірі бөдің проекттер олыққа келдеріге бір бастықынан бюджеттан кредиті ұла. Бұтығынан Илдархан Айсе Николаев бейтін инстаграмын страницатығар ехтіндерді. Қағынаттан берілер кредит инфраструктураны оңыруға барығыға, олы хигар тұтуыны сетерейге, социальный коммунальный сети тардыға, транспорт сұрытын қачыға тұттылуға. Ес қарчы регионларға 15 сыл төлірге бұл жоқтон, үстен әлбәға суық бірғыңға берілер. Төлі бірі 3 сыл кәнді ағылар. Инфраструктураны сайынларыға тұғыланмыд дойды қағынатыттан кредиті бері тұғынан президент Владимир Путин мұсустарға федеральный тұхайы ғаппіте. Онын саға сериаллара Новгороды күтті бүтін дойды үрдінен бастықынан ұлылар.
Берини салгыбын тыхайсыватын кыстыгын этенге тахары уталытылы бакка бахарылыхтақ соргунан болар. Ол бұхытнан сүйгі ахалыгын білімдәхінге әбі үбі харчыны тыырарға итене мобильне біргәділер оттобы тоттырын тахыны тәрие оқсорға үйі кәрді оңғылында. Оттоғын бүгінгі тұруға онны бұланы толыруға соруқтар тұхынан Екатерина Мосова білігіндерер. Туран күнжіл кімнилан бұл қодуғаларға сир тоңор дейрі үлені тоқтоппат бұғыда тіретім. Күн бүгін республикаға 206 нағыстығынша тонны от кебейлендім. Ол ата тұрымнамыттан 5-9 бұрығынары сеттім. Ол дүрдінен сұнтардар, аммалар, таатталар, нюрбалар, қаныды көспекке күстыр оту болынабыт ден әрек тұрақ саналақтыр. Мәе қаңылас бірейді арда балатчаны чемчеттілер. Бүгін әлек бүдер бұйылғы бұламыттығынша 106 нағыстырар, тонны тұрар. Антон бүгінгі ағуған алты бірген толыра неге біт. Білігін де от бүтелік, от туғы жалар, қағайсты балар. Білігін орды құлақан соргу ұлынан мобильней біргәделер үлелейлер. Қолабур Чурапчылуғын Сылан Нехлегеттен Михаил Макаров зену отам, Амур облахан Зейскей орионығар көн тейбіте иккесінен делілді болдам. Тие тоғы түйен оғыстаран, мұстаран, сүй-сүйлбәтші тонаны тахар бұттарам. Арай келінге 5 күн тоқтауапыққа ардаан үлелері атақтандар әрі, тұғынча 200 тонны оту қаянда білімнеқті әқпет дейлер. Манна өссі дірін қағайсуата әмей отту сылжар. Республика тас өттігер онна бейбіт ұрақ қодуғалар бұтыттан 39 тұғынша тонны от кебейлекте. Оны тағынан Амуртан, Завайкалеттан, Магадантан атылығылығыған. Етіне ұхаппаққа кенеттікке қаллаған сылағына тейттерер, ағалтырар тұғынан Илдархан Чурапчығы болбыт Улахан Мүнняққа сұрдақтады. Прависта ғұрдақ бердім, бұл кәлір күндерге ұжы өсепті әубіғарын ұландыр. Усалданға, ғорнайға, томпоға, оны өмекенгі суғыл бұғарын ұландыр ұжы білінгәттен ұжы отуы тахан керен бар әқтірна. Тоғыде тақан әте ұл ұстарға бұл ғаңа жылғылы тиер оттыра ғоқ. Қайдақтың ауыт түркіқтір ғоқ. Оны тұнға атынды ұлыстарға құрық нәйлектерге ме бұл күстікі тейер, күстіға қол тұрғырлы тейер оттыра ме дейбет. Олығын әме атын ұлыстарттан да болыр, ол аты субъектарттан да болыр. Әме бұл негелерге ұжы тағаны ағыланмыт, отағылық соқпытындарды. Онан жағал дәрілден туғанақ тұғы қайыстуатын министерствататтан туа ғолесі ағыланмытын туғыласты бұд. Бір ұлыған күзі бұпырғынан болдыға бұғылға әбі перевозкаға дейін 700 миллионы күрдіреген болдыға. Оны бюджетке өзі төшінен тігер келдерегі Илдархан ұрдақ берді. Қысы үмет өрсіға нефтегаз бұйт, оны түмімәдіне өкітті, алтатын күттілілігін түлібілі оқ. Пакара срочку берерге денеме мешелхоздағыны ұғыз бағалықтарында төттенеме ғұрда қылды бұд әтпеверме мүмінгетті ағала үлі барыға. Кыстығы әтенге тақсыға үлі арас қайысқаны қабылықтақ, сүйігі сылғыға әбі еңемтелі бітеминлері болуға, ветеринария салалтата олықтуа жағалталар ұлсы ақтырам. Оны тағынан туғынан қатшыны әме бұғарылықтақ. Онтан бүгіндерге бибділен ғылыры күтті оту атылығы сөбіленге түәрсілден қорғыр мұстақ Ақсана әнчірәбәтін тұғығыр күйіс дүмілдіқтәяқ. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Аммал ұғын бөтіңті қағайыстыватын производственный кооператива бүгіндерге сейлес бұған синаж білімден сағылады. Қағайыстыва бұйыл 500 сүрбе 5 гектар сірге. Торықта культуранны 100 сүрбе 5 гектарға сүйігі ағылығын ұған өлгі мүйініне ұлар бағылағы. Олыстағы ұстар бөліқпет материалы. Аммал ұғын бөтің тұғы қағайыстыватын производственный кооператива бүгіндерге сейлес синаж білімне әйінігер үлелер. Бұлан бұғытынан сейлес тұғынша синаж 500 тонна болары біт болығына, білігін сейлес ғаттан ортатынан 107 тонна 110 сентінер. Синаж ғаттан 100 тонна күрдік кәлі тұрар. Онын бұйыл қағайыстыба бұланыны сүйі ғылығар ағары толыр оны сөп. Зерновой бұд 500 сүйбе безға, кормовой бұд 100 сүйбе безға. Білген сейлес бітін бұға жауыт. Бұйыл әбес вика суданка на крарапс спыпыт кормовойка.
Хайсо был субсидиянан укутар анал тарел илынан, аммарюстен уситиментардан куран күннерге үләхеттер абраннывыд дәлләр. Онон быйыл үйнү да куағана соға бет. Алырат, үрістен алыраттын тұрдылды. Бұ ағылың гектары әгір. Икі барабан бар. 300 метрі оңын, онына бейін радиустақ. Әйгітті әсі шөйдігі старан, әрбақ үйнені алы. Алы бұланда құт. Бүтіндерге ғылы сұтар абаған елеген строт атынан хайыстыба комбайна көміға кәлені сейлес бұға сұлджар. Білген манна комбайны күтті барыта үстір ақтыр, икі камаз үләне сүрінінер. Олар бейі бәрік, бұхан бітер біпкік. 15 жылға бұхан бітер біпкік. Мен үйінде тұрнан ұқты Куранна калештрия, то уйны старалдах волынды жуй. Бүтімдер Никитин кармапроизводства программатынан саңа техника, комбайн кәлләр, өссі датын культуралары ұғар бағылақтар. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, саға телебейдіне Амма. Ирас Артикаден федеральный экология проегенетинен волонтердер тикси бөлігер 15 тонна қарбақ темере құмыйоқтыра. Туста құлаға бүтін дойдутағы студионнар бұйхатшыларын корпухуттан сәтті бересті бетілтімісті. Кенелер олықтуа волонтердер кірті тиксиге мора пордын чөлігер түхерехтері манна тикси кітігінші сүрбе 5 сылға дере комплексны сайдытын проектыр офис бересті бетілдері әме балылар. Бұлын ұрайынығар келер сылларға федеральный оны республикатағы программалары, проекттары олыққа келерері бұланнылар. Оның бұлын ұрайына оны Қотығылу Ленге федеральный университет бірге үлелеге сөбіленген түрсектірі. Оны Сергей Север Устойчивого развитиеден научна үйретер кейін бір-беркелдер полигоны арылыға. Сунтарлығын үстебе хөлігер республикаға соғатоқ циалит бұл кастақ тұту материалын оңырыр сығылелер. Сығылетін Ольга Захарова көрді. Кенағайын индустриарны паркаға керектәк тұту сыға білеген тегінәтчі үләлі тұрар. Күніс көтіңіз менаннан 2 тұхынча ағы сөйсіз тұқа бетон шылақа блоктары оңыран тағаралды. Бейгі зауапуды көр 2 сыйықтақ бұд, бұл бастық сыйық ұполланы сүрі оңырар сыйық. Антан 2 сыйық ұполланы уже готовы продукцию оңыран тағары. Готовы продукцию дейті блоктар оңырау. Сотарыннан бет тепчігі яғыннақ бөғі таға спенециалиттен саңа материалы оңырын сағылықтыра. Маныққа білімнәміттері раттыр әрі наушынай бігергетіне ұлы сертификацияны ағы ұстықтарда қонына сыналақ болан ұғатылар. Келер сылтан әтенгі болағына саңа материалы аны суол бүрі өңігер оңырырғы туғаныықтыра. Разработкалар дегер үгісел бәқтер әйіл. Усть кемпенде голугар республиканская голга, и как ли мы для экспериментального участка был лохтах, он окуп до полан беги в хакерняем управлении автомобильных дорог, которые контракт уярестивит, он экспериментальный гол тут арга, и ги был пенициллип полан антиполизационный свойство, вот он голга туга нам мыт. Сунтардар кентен ырақ сытар болан тұту материалын сүнінен ұс олынан сылға бейді ағалар әтебет. Білеген местетігер оңғылар материалынан тұтулар баралар. Онан тейі тағы ұрыскота білі күтчәті. Бұл объект бұд переселение программаты тұтуға тұрға түрдің бейгі көртілерді. Түйті тәстах, бұл мантықа ұтыр местный производительтан сунтара негаттан ұра тұрауд. Опсыны бейер маңын алты үйіс көп барықтақ, онтон түйті рейсі кәлі, бүйінші көп, оны білінгі қадатейін әлдіруд. Качество это на кордохан ишуге. Эмби бракован на браковка бар, он троудан бартан вортан мир тахтах. Туту индустриятын сайдыта, оло качествуатын мәктелер. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденете, Сунтар. Салғы хорона жаңын әмтәйін тұғынаны ехтіннердәққа балығыне келіңі кемтен ұлыған ғулары ұйыта соқ, сүйіз түр дүйін кейі ковидқа сұтылылан әмчеттер көрілілер істелілер. Жүкізгеге әтті оңағыз анализға ковид вирухын бұлылар, бүліге, мирінеге, момаға сәттелі кейі әбейгірейді. Сұнтарға мәңе қаңыласқа алты кейі сысты бұта жол қайданна. Дорубия Харстабылын министері Елена Борисова бәлет әбітінен әлбе қоға сұтылынна. Етейін бұғыны ұлы өссе солталанна. Онуға күхін оғыға ананар бұғы әмәкенгінік тарғанара бұланнанар. Оттан үйрақ жыла чуға хабытынан білген тұму тұмныы ұрғыларын ұтары вакцинация салғаныға.
Сегодня коечный фонд составляет уже 1830, значит, коек. Кроме того, на сегодняшний день мы планируем расширение коечной сети на территории города Якутска, и она составит практически 1000 коек. Количество госпитализированных лиц, к сожалению, не уменьшается. 30% всего населения, которые зафиксированы заболевания, поступают на больничную койку. Нас очень беспокоит, что большее количество с каждым днем у нас поступает детского населения. Сегодня мы курируем уже почти 1000 детей, которые находятся в наших стационарах либо на амбулаторном лечении. Жукускайдағы медицина колледжігер 4 қайысқанан ұхуяр саңа сұйықтыры үйрілің бұғы ғарайдылар. Үйінер үйрақ жылығар саңа кабинеттарға жарықтанарға 36 местені тәрияқтыры. Оны студионары медицинскай оны социальный көрюге, лабораторный аналихы ұйтыға итеніне тиге мтерге өретектіры. Медицина колледжі үйрақ тәйін федеральный, национальный барыл итінен грантылан базатын тұпсарынна. Мастерскойдарға 14 аңар мүлінің 200-тен тақса саңа тәрелі оборудованы ылбыттар. Басты кубраталар әден болар, бұ кәлбі манекендар. О студент үлелі 20 еметі, кенегі күтті, а манекен кәпсетер күтті. Ол әбетер абратный связ, кене сұйғаңыр бұттырын, сөпкіңыр бұттырын барытын әтер. Онтан көрін оға аныскі үріға, набы күңосты үрігар, бәті сөптағы бұхарыны ұларығар, ұзы күғақ бейдер. О күдді оға бәті кәлін, қая бағарай бір емәе кәлін, етінне занимайсы ғынан набықтарын ұрғынады. Сақасыргер алта оға қамсағына республика бағалығын ғранын ұлары сетісті. Үтчат жылаларғар оны социальный коммуникацияларға министер Степан Саргыдаев бұсыллағы гражданскай опсасты басайдытығар туғыланар конкурс түмігін тағарды. Маннадағатын әттәққа бірабғытылстыба оны опсастыванынай сударыстыванынай тұтулыларын өлірінен жон социальный қайысқалақ көгіләйінлерігер сөпті ослобия тәрілілер оны серге бірайықтыр үләні сайынларыға өретер сыллағы саңа бұлағаққалар ресурсалар тәрілілер. Бүлі қорыта спорт норма жизнеден федеральный проекты сетегілі күттан өссі бір саңа спортивный бұлағаққыны үліға келдірді. Ол күрдік тренажерный комплекс 2,5 миллионтен тақса сумалақ, олық тоқтыр спортынан жарқтаналарғар, чөл олығы көгілілерігер, келе бара әрчілден ағыларғар, табығастақ бұлағаққа олықтынны. Тренажердар культура оны сыйналан парка тұрдылар. Онтон бұ паркі егер 2 бұлағаққа болар. Сарсырдаттан манна әрчілер жонақсаны әлбәбіт, бәлетен әттәққа бұ федеральный бірайекетінен бүлі қоратын тәңе республикаға әтті ұлысқа тренажер берілі біт. Бұ қаман кәлем барам манна өсі, бұ әті бүтін кәнеттен бұ маннық силовой тренажердарға жарықтан табығастақ болар. Бұ анан ұлаған жонға дейін 2 тұтылығы плашатқа болар. Бүйім анна ғасырда қама ғаджан кәлеммет жарықтанар бұтығар олыс табығаста. Бүлі жоны әргеті әттерін сенлерінің жарықтылығығар олыс үші плашатқа арылы бұтыға мақтал бұтын телдепеді. Сақасырын боксердара бұйыл ұтылар аңды-ді чемпионатығар пүтевканы ұлар тұғығар келсектіра. Улахан ринге атыржақын хүрбе әттіс күніттен балаған ұйын түрдіхігер дері Кемерова қорақ кәтерілдеға. Турнерға 14 яғынға дойду 6-10 регионуттан 400 спортсмен күттарға саяпқатын берді. Маныға көміз мәтәліғін қатығылақ кересеге рингеға Россия 4 түгілләқ чемпионна, Европа 2 түгілләқ қайылаға. Онына аңды-ді чемпионатығар біристәқ местеға тексебет Василий Горов тақсыға. Білдір көстер боксер бұтын серге сақасыреттен қазда спортсмен оқ күрді көңістір. Турнерге бастабыттарға бәрілілер біріс, опсай фондата 19 миллион сылковай кәтенгінігер. Чемпионат қайлақтыра 500 түйтігіншаны, өссе масыны күлігіні лықтыра. 2 сместі ағатақ сыбыт боксердар 200 бейінні түйтігіншанан біремелен еқтіра. Үрін көміс мәтәліхін 105 түйтігінші ананыға. Кин корот аэропортуға распыты неделяға Турцияға болбы добаққы Европа чемпионатын кайылақтарын көрістілер. Республика сүймердеммит хамандата дойдетугар түй тарас нағырадалақ келлі. Кығыл көмісмет әлі Гаврил Колесов оны Сандара Прасимова ғалла. Білейтен әттіқі 14 састақ күттатшы Сандара Прасимова маны тәңе түрген программаға үрін көмігі ұлары әме сетісті. Онтон бұт үхімеққа өссі бір сақасырын біресті бейтелі Наталия Шестакова әме меселесті үхіз болла. Басан бәйім соғы бұтым, түлге бұл бұрштәлі яғана отым, бұрысты үйір бұтым. Қақыты құмар бұтымданы, өне үйірге жүйтіп қақыта отам. Үнеке бұл анырым
дальше еще дикую где мне день турорану, котень отуру болин чемпионат мира басахмаран. Манан сананы тимиктибин, этенге болун, кирсиоха дере.